Orang batuk. Pernah ada dulu. Sempet lah Mas Sule tuh. 30. 30 juta. Pak Jarwo. Jangan itu dong. Pak Jarwo gimana? Pak Jarwo tetap ngeplok aja. Tambah batuk. Ini Orang batuk. Batuk apa sih? No! Nggak ada air putih, no! Ada batuk di mana? Ada. Orang batuk. Apa? Makanan doang semua, nggak ada air Orang batuk putihnya. dikasih handphone. Orang batuk